2002, nag-abri ako hin usa nga tindahan dida may dapit merkado ha Barangay 40. Han kada adlaw nga naagi ako dida, naobserbaran ko an mga vendors ha may sidewalk nga naglalaray an ira utanon, iniilob an kabaho, kamahugaw nga nabiaw nga tubig dida han kali. Naghunahuna ako, kay ano man nira inaantos ini? Siguro tungod han kakurian. Imbis nga magreklamo, mamimiling ako hin solusyon. Amo ito nag-aghat ha akon pagdalagan komo punong barangay han Barangay 40. Pagdaog ko, an una ko ginbuhat, gin-ayad ko an drainage system didto. Yana, an mga vendors nga natinda didto, diri na kinahanglan mag-antos ito nga kabaho ngan mahugaw nga nabiaw nga tubig. Kay naayad naton an drainage system ha Barangay 40. Diri la kanal an ginhatag ha amon ni Kapitan Sambo, kundi tagan gihapon kami kalamragan, an street light. Dati nga panahon, ini nga merkado, mahugaw. Yana, han iya paningkamot, nagin malimpyo. Pakahimo hini nga drainage canal, nagkamay-ada kami mga street lights dinhi hini nga merkado. An pag-abot hin Pasko, duro hin kamalamrag. O, amo ito nga, pag-abot hin Pasko, marisyo kami dinhi. Tikang han pagdaog ni Sambo, nabulig hiya dinhi han Barangay 40, pagpakaupay hini dinhi, paglimpyo. Mahugaw ini dinhi nga kanal. Amo adto nga iya ginliwanan hin drainage dinhi han ilarom nga dagko nga tubo an iginbutang para diri magbara. Salit nagpapasalamat kami ha iya nga nabulig gud hiya dinhi hini nga aton syudad pagpakaupay. Tungod han maupay naton nga serbisyo komo punong barangay han Barangay 40, gin-aghat ako nga dumalagan pagkakonsehal han syudad han Tacloban. Han pagdaog ko, nagpanday kita hin mga ordinansa ngan resolusyon para mabuligan an aton kabugtoan, diri la han akon barangay, kundi an kabug-osan han aton syudad. Dida han pagdaog ni Sambo pagkakonsehal, nag-ikaduwa hiya ha katapusan han listahan han mga konsehales. Pero waray ini maging problema para ha iya, lugod nagtrabaho hiya hin maupay ngan naghimo hiya hin mga resolusyon ngan mga ordinansa nga magpapakaupay han aton syudad. Tungod hadto, gintawag hiya na Mr. Working Councilor han konseho. Umabot hin sobra 283 ka resolusyon an iya ginhimo. Kasagaran han mga ordinansa na iya ginhimo han pag-develop han aton edukasyon, pagprotektar han aton mga kabataan, ngan pagbulig han aton mga kablasanon na kabugtoan. Dida iya iginsiguro na matagan hin sakto ngan patas na oportunidad an tanan na mga taga-Tacloban. Ngada han 2009, naging Most Outstanding Councilor of the Philippines hiya. Ngan pag-abot han 2012, naging number one councilor hiya han bug-os na Pilipinas han kanan Philippine Councilors League or PCL. Amo iton iton tinuod na nagtratrabaho na konsehal. Pag-abot han September 12, 2006, natabo an usa na pinakadako na trahedya han aton syudad. Mga tawo lisang, mga gamit nagsasarang, damo nagkukugliki, damo nagtitinuok, sanglit, diri ko gud ito mangangalimtan. Labi na gud nga nagsisisirom an amon barangay nga baga na hin impyerno iton dida nga amon natilawan nga peligro. Diri gud namon iton mangangalimtan ha amon bug-os nga kinabuhi nga amon gin-abat nga subo. Pag-abot ni Konsehal Sambo, iya kami gin-ayudan panhatag han mga relief goods para han mga kabataan ngan mga bado para ha amon ngatanan nga panggamit para pambalay, mga kaldero, samtang waray pa kami may nagagamit ha balay. Diri ko gud hingangalimtan an nahitabo dinhi ha barangay han 2006, September 12, han kasunog namon dinhi ha barangay. Waray gud iba nga bumulig han nagkakalayo pa, kundi hi Konsehal Sambo Yucasin an nagbulig ha amon, pati an mga kabataan, ginpanara niya ngadto ha ira simbahan, ginpangariguan. Katapos pagka September 13, diretso hiya nanhatag hin kaldero kada usa nga pamilya dinhi ha barangay. mapasunog, baha, landslide, diri-diklase la nga trahedya ngan mga kalamidad, napakadto gud hi Sambo pag-ubok. Hin-o pa man it magbuburumligay, kun diri kita la gihapon nga mga Taclobanon? Dida han 2007, han iya second term ha konseho, naging chairman of education an aton konsehal. Hiya in nagpatawag hin educational summit, kun diin ira gin-iristoryahan an diri-diklase nga mga problema han mga kamaistrahan ngan estudyante. An usa na iya iginsaad, an paghatag hin 100,000 pesos ha makaka-top 1 nga eskwelahan han National Achievement Test. Angay gud naton iparayaw ini hi Konsehal Sambo Yaokasin han Tacloban City nga paghatag niya hin insentibo han 100,000 han nag-top nga eskwelahan dida han year 2008. Diin kami nga eskwelahan nakatagamtam han 100,000 pinaagi hito nga iya programa. Kon may-ada mga problema regarding han tanan school, madali hiya bumulig. Pagkita ko kan Sir Jerry Yaokasin hiton edukasyon, kayamanan gud talaga. Waray, pagkita ko ngani ha iya, diri hiya somebody nga damo it kwarta. When it comes to edukasyon, nakadto gud hiya ha lowest nga level para la makabulig hiton mga kabataan. Kay ako nabilib ako kan Sambo, kay maki-edukasyon hiya. Maki-edukasyon hiya kay may-ada pa niya nabulig. Diri nga sinisiring namo nga school allowance and teachers. Hiya gihapon naghimo hin resolution, City Council nga ma-increasean nga hasta yana naging 1,400 na ginhatag an city allowance tungod kay Sambo Yaokasin, dako gud ini nga bulig. Nag-start an Brigada Eskwela year 2009, na kun diin gini-encourage han eskwelahan an pangapagbulig han mga stakeholders. Before, makuri talaga ha amon part kay nagsusudoy-sudoy kami pan-solicit, nangangaro kami kun hin-o an mga philanthropic na mga tawo nga makakabulig pag-enhance han amon eskwelahan, especially during hit pag-repair hit mga classroom. When Mr. Yaokasin helped us, year 2009, nga hiya gud an nag-initiate na magkamay-ada Brigada Fund an kada eskwelahan, dakon bulig ha amon kay diri na kami nangangaro, diri na kami nagso-solicit, kundi ito na la ginahatag ha amon ngan we can start planning, we can start implementing the repair because the fund is there. One time, umulpot ito hiya, mga tulo ada adto hira ka van. An iya mga kaurupdan ba, instead kuno nga magpa-party kami, an ira kuno ipa-party, ginpalit nira hin mga libro han kindergarten, ginpalit nira hin toys, ginpalit nira hin tsinelas. So, didto hira nag-death anniversary ha akon kindergarten nga bata. Diri la hiya an tawo nga nagsiserbisyo, it's because sa ada hiya posisyon. Nagsiserbisyo hiya because iya talaga ito passion nga magserbisyo hiya han iya igkasitawo. One thing kasi nga maupay ha iya because he is applying a servanthood leadership, not just saying the things but doing the things himself. Pirmi, aktibo, aktibo, alert, nabulig gud hi Sambo Yaokasin, especially han kamaistrahan, hasta kabataan ha Tacloban City Division. Natuod ako nga it edukasyon gud la amo it solusyon para makagawas hira han kakurian. Kon may maupay hira nga edukasyon, maasenso hira. Kon maasenso hira, maursa it aton syudad. Diri la mga kabataan an gintagan hin duon ni Sambo, pati gihapon an aton mga senior citizen pamaagi han paghatag hin mga eyeglasses. Usa ako nga mulupyo dinhi ha Barangay 70, nag-uukoy nga senior citizen. Nagpapasalamat ako kan Sir Sambo nga nabuligan ako hin salamin. Yana, maupay it akon pagbasa hiton leaf. Dako nga salamat kan Sir Sambo. Pasalamat ako kan Sir Sambo nga dako it iya bulig akon mata. Di na gud na kuan nakita. Ini nga antiyuhos, ginhatag ha akon. Salamat ako ha iya. Madamo. Hanaut pa unta, damo it iya mabuligan ha amon nga sugad nga mga senior citizen. It nakikita naton it usa nga baga maupay nga politikero. May paninindugan. Diri napadara kon ano it mga sulsol it mga iba nga mga politiko. So, hiya mismo, iginpapakita niya it iya kalugaringon, usa nga ehemplo. Usa ako nga empleyado ni Sir Sambo, tikang han 18 anyos pa la ako. Hangtod yana, 29 anyos na ako. Han 10 ka tuig nga pagtrabaho ko ha iya, umabot an takna nga nagkaada ako hin grabe nga sakit nga kinabuhi ko na gud an nakataya. Damo gud nga salamat, sir, ha imo. Han imo bulig gud ha akon, nga waray gud ak nim pabay-i. Sir, tungod ha imo, nagkamay-ada ako hin second life. Mosay jud na siya mata kay para magkakuan sila mga pamilya siyang mga anak, pagkadungan pagpangaon. Unya, kanang siya pa jud na mohatod sa mga bata ngadto sa eskwelahan, bisag unsa na niya kakapoy, bisag unsa na kapiraw, iya jud na siyang buhaton para lang sa iyang mga pamilya. Pag ginkukurian an iya mga anak, paghimo han assignments, gibubuligan ito niya. Ngan kon may mga activities sa school, magkadi-ano man siya ka-busy, makadto talaga hiya para suportahan an iya mga anak. Hinaot unta, magburublig kita ngatanan para it kabubuwason it aton mga anak. Hinaot unta, maabot it panahon, dinhi ha aton syudad, pagdako it aton mga anak, diri kinahanglan gumawas pa para umasenso, kay dinhi mismo ha Tacloban, may-ada naghuhulat nga trabaho para ngatanan. An sekreto ni Sambo simple la. Para magtrabaho iton usa ka tawo hin maupay, kinahanglan para ha iya iton pag-asenso nagtitikang ha aton mga panimalay ngan pamilya. Kon higugmaon nimo iton imo pamilya, amo gihapon iton ugop na igahatag nimo ha mga tawo na imo ginseserbihan. Tungod na maupay an iya panuyo para ha aton ngatanan, diri nagruruwaduha pirmi pagbubulig ha iya an iya asawa ngan mga anak. Ngan diri la hira amo, pati gihapon an iya mama, an iya bugto, mga kapaturan ngan bisan mga umangkon, nabulig gihapon pag-abot han ayuda ha mga kabugtoan naton na nanginginahanglan. It akon gusto ha politiko, iton kaya alagaan it iya pamilya habang naserbi ha publiko. Makuri it pag-alaga hin usa ka pamilya habang nagseserbi ka ha madla. It akon gusto na politiko, iton may dig-on ba hiya it iya mga ginyayakan. Ano it iya mga ginsasaad ha mga tawo during election, iya ito gintutuman. Nga politiko yana, mga arag-aragway, mga kabalingkot, paluyo-paluyo, mga patgamit ito na. Plus, iton, waray katapusan iton. Importante, peace. Kita peace, peace, man, peace. Inin damo iton iya nabuhat na dinhi ha Tacloban, labi na ngadto hiton mga pobre, nadadaopan gud hiya. Bisan ordinaryo la nga tawo, maupay hiya magdara, kay nalusad man gud hiya ngadi ha ubos. Diri hiya nag-iinukoy la ngadto it iya opisina. Diri hiya malabyaw, ngan diri naghihinambog. Kun ano it iya nahibubulig, diri niya iginpapasabot hit mga barangay. Diri iginpapasabot pa gud hit mga tawo nga ito hi pulano nga nabuligan ko, ito nga mga barangay nga nabuligan ko, hisasabtan na la naton kun adto na kita nakakatitiro, kay may-ada man niya mga picture nga iginpapakita nga, ay, kadamo ngay-an hini nga iya nabuligan nga mga kuan, barangay, sugad hinin. Nagbinibiliban ini kan Sir Sambo, diri makiawayon, diri nagpapakaraot hin igkasi tawo, nagsiserbisyo la hiton iya katungod. Bisan pa man pagpakiana hit iba nga mga barangay o nga mga tawo. Hinaot unta may-ada patas na oportunidad para umasenso, kay it Tacloban para aton ngatanan ini. Hunahuna ko, an akon misyon han kinabuhi, maging pastor han simbahan. Pero an aton Ginoo may-ada ngay-an duro dako nga misyon para ha akon kinabuhi. Maging pastor han bug-os nga syudad han Tacloban. Hiya an naging giya ko tikang pagtikang ko pagserbisyo ha iya. Ini hi Jerry Sambo Yaokasin, nagsisiring ha iyo, waray ako bisyo, kundi serbisyo.